Helo pawb a croeso I Teyrnas y Teulu. Ein gweithgaredd heddiw yw creu porthwyr adar ac ar ôl hynny bydd ni'n edrych I fewn i'r ail darn o beth ydy'r Beibl. Yn syml iawn, y pethau bydd chi angen yw cyllell, llinyn, twb, roliau papur toiled, menyn cnau y ddaear a bag o hadau ar gyfer yr adar. Tra bod ni'n aros i'r adar ddod a bita'r cnau I gyd, dwi eisiau sôn I chi am y darn nesaf o beth ydy'r Beibl. Ar dydd Mawrth clywson ni sut ni gallu adnabod ein hunan yn well trwy defnyddio yr Beibl. Ac heddiw dwi eisiau defnyddio'r Beibl I ddangos I chi sut mae Duw gallu cysylltu gyda ni trwy'r Beibl hefyd. Ein darlleniad heddiw yn dod o Hebreaid 4 adnod 12 ac mae'n dweud hwn. Mae neges Duw yn fyw ac yn cyflawni beth mae'n ei ddweud. Mae'n fwy miniog na'r un clefydd ac yn treiddio'n dwddyn o'n mewn. Mae'n barnu beth dyn ni'n ei feddwl ac yn ei fwriadu. Felly, beth mae'r ysgrifennydd yn dweud yn fama ydy bod gair Duw, y Beibl, yn fyw. Di hwn ddim yn meddwl bod yr Beibl yn mynd I dechrau tyfu coes a breichau a dechrau cerdded rownd. Na, mae'r ysgrifennydd yn cario ymlaen sôn bod y Beibl, gair Dduw, yn fyw, bod o'n miniog fel clefydd, ac bod o gallu barnu be dyn ni'n ei feddwl a bwriadu. Beth mae hwn I gyd yn golygu ydy bod Duw gallu siarad I ni trwy ni yn darllen gair fo, trwy ni yn darllen yr Beibl. Weithiau, mae yna brawddegau neu geiriau sy'n popio allan I ni tra bod ni'n darllen y Beibl sy'n gwneud lot o sens yn ein sefyllfaoedd. Neu sydd yn dweud gwirionedd I ni, I helpu ni gweld pethau mewn ffordd gwell a teg. Trwy'r Beibl mae Duw gallu atgoffa ni sut ni gallu fyw mewn ffordd dda. Ac oherwydd bod gair Duw yn gwirionedd, mae'n helpu ni, weithiau mae gallu rhoi sioc I ni, mae gallu rhyddhau ni, ac hefyd mae gallu helpu ni dysgu beth ydy'r peth gorau. A dyna pam mae'r Beibl yn cael ei alw fel clefydd miniog, oherwydd mae Duw eisiau bod yn onest gyda ni, mae Duw eisiau deud gwirionedd I ni trwy'r adeg, a mae Duw yn neud hynny oherwydd bod o'n caru ni. Y peth gret ydy bod ni gallu defnyddio'r pethau dyn ni wedi bod yn dysgu o'r Beibl I helpu ni byw bywyd sy'n plesio Duw. Mae'n gallu helpu ni trwy'r adeg, trwy'r dydd, ac hefyd mae'n gallu helpu ni yn ein gweddiau hefyd. Felly dyna sut mae Duw gallu cysylltu gyda ni trwy defnyddio yr Beibl. Diolch yn fawr iawn I pawb am wylio eto. Cadwch eich lygaid allan am yr adar a na I weld chi wythnos nesaf. Diolch yn fawr. Hwyl fawr.